quitterons encore une fois l'ambassade d'Orsino. L'honorable maîtresse de cette maison, quelle est-elle? Parlez-moi, je répondrai pour elle. Que voulez-vous? Très radieuse, exquise et incomparable beauté. Je vous en prie, dites-moi si j'ai bien devant moi la maîtresse de cette maison, car je ne l'ai jamais vue, et je serais fâchée de gaspiller mon texte pour rien. Car, outre qu'il est admirablement bien écrit, j'ai pris beaucoup de peine à la prendre par cœur. Gracieuse beauté, ne m'exposez pas la moquerie, car je suis sensible au moindre salut. D'où venez-vous, monsieur? Je ne peux guère en dire plus que ce que j'ai appris, et cette question-là n'est pas dans mon rôle. Bonne et douce dame, donnez-moi seulement l'assurance que vous êtes bien la maîtresse de cette maison, afin que je puisse continuer mon discours. Êtes-vous comédien? Non, du fond du cœur. Et cependant, par les griffes même de la malice, je jure que je ne suis pas ce que je joue. Êtes-vous la maîtresse de cette maison? À moins d'usurper mon rôle, je le suis. Assurément, si vous êtes elle, vous usurpez votre rôle, car vous gardez pour vous ce qu'il vous appartient de partager. Mais ceci s'écarte de ma mission. Je vais continuer mon discours à votre louange pour ensuite vous dévoiler le cœur de mon message. Venez-en à l'important, je vous fais grâce de la louange. Hélas, j'ai pris tant de peine à l'étudier, et elle est poétique. Et elle n'en a que plus de chance d'être trompeuse. Je vous en prie, gardez-la pour vous. J'ai appris que vous faisiez l'impertinent à ma porte, et vous ai permis d'approcher plus par curiosité que pour vous écouter. Si vous n'êtes pas fou, allez-vous-en. Si vous avez votre raison, soyez bref. Je n'apporte ni déclaration de guerre, ni demande de soumission. Je ne tiens dans ma main qu'un rameau d'olivier. Mes paroles sont aussi pleines de paix que de sang. Pourtant, vous avez commencé de manière incivile. Qui êtes-vous? Que voulez-vous? L'incivilité que j'ai montrée me fut dictée par l'accueil que j'ai reçu. Ce que je suis et ce que je veux sont choses tout aussi secrètes que la virginité. Pour votre oreille, parole sainte. Pour toute autre profanation. Nous allons entendre cette parole sainte. Eh bien, monsieur, votre texte? Très douce dame. Exaltante doctrine sur laquelle il y aurait beaucoup à dire. D'où tirez-vous votre texte? Du cœur d'Orsino. Ah, de son cœur? De quel chapitre de son cœur? Pour vous répondre dans le même ton du tout premier chapitre de son cœur. Ah, je l'ai lu. C'est de l'hérésie. N'avez-vous rien de plus important à me dire? Chère dame, laissez-moi voir votre visage. Êtes-vous chargé de négocier avec le visage par votre maître? Vous sortez du sujet maintenant. Mais nous allons tirer le rideau et vous montrer le portrait. Regardez, monsieur, ce fut peint cette année. N'est-ce pas bien fait? Excellemment. Si c'est Dieu qui a tout fait. C'est indélébile, monsieur, à l'épreuve du vent et de la pluie. Parfaite harmonie de beauté. Ce blanc, ce rouge, c'est la douce et savante main de la nature qui les a disposés. Madame, vous êtes la plus cruelle des vivantes si vous emportez ces grâces au tombeau sans en laisser au monde une copie. Monsieur, je n'aurais pas le cœur aussi dur. Je dresserai divers inventaires de ma beauté, et le moindre article, le moindre détail sera couché sur mon testament. Par exemple, article 1, de lèvres moyennement rouges, article 2, de yeux gris munis de leurs paupières, article 3, un cou, un menton, et ainsi de suite. Vous êtes envoyé ici pour m'évaluer? Je vous vois tel que vous êtes. Vous êtes trop fier. Mais seriez-vous le diable, vous êtes belle. Monseigneur et maître vous aime. Un tel amour ne recevrait que son dû, fussiez-vous couronnée reine de la beauté. Comment m'aime-t-il? Avec adoration et profusion de larmes. Avec des gémissements foudroyants d'amour, avec des soupirs enflammés. Votre Seigneur connaît mes sentiments, je ne peux pas l'aimer. Pourtant, je le présume vertueux, je le sais noble, de haut rang, bon, savant et généreux.
gracieux, courageux, de l'allure générale et de la forme naturelle, gracieux de sa personne. Et pourtant, je ne peux pas l'aimer. Depuis longtemps, il aurait dû se contenter de cette réponse. Si je vous aimais avec la flamme de mon maître, avec de telles souffrances, une vie si mourante, je ne trouverais pas de sens à vos refus, je ne les comprendrais pas. Alors que feriez-vous? Je bâtirai à votre porte une hutte de sol. J'invoquerai mon âme prisonnière dans votre maison. J'écrirai de fidèles cantilènes sur la volonté des pieds et les chanterai à tue-tête au profond de la nuit. Je crierai votre nom à l'écho des collines et j'obligerai la rumeur babillarde de l'air à crier Olivia! Oh, vous ne sauriez demeurer en repos entre les éléments de l'air et de la terre sans me prendre en pitié. Vous pourriez beaucoup. Quelle est votre naissance? Meilleure que ma fortune, pourtant ma condition me convient, je suis gentilhomme. Allez trouver votre maître. Je ne peux pas l'aimer, qu'il n'envoie plus personne, à moins que peut-être vous-même ne reveniez me dire comment il prend la chose. Portez-vous bien, je vous remercie de vos peines. Dépensez ceci pour moi. Je ne suis pas messager à gage, madame. Vous prenez votre bourse. C'est mon maître, pas moi, qu'il faut récompenser. Que l'amour fasse un cœur de Sullex à celui que vous aimerez, et que votre ferveur, comme celle de mon maître, rencontre le dédain. Adieu, belle cruauté. Quelle est votre naissance? Meilleure que ma fortune, mais celle-ci me convient. Je suis gentilhomme, ah, je jurerais que tu l'es. Tes paroles, ton visage, tes actions, tes membres et ta fougue te donnent 100 quartiers de noblesse. Oh, pas si vite. Doucement, doucement. Ah, si le valet était le maître. Et quoi? Peut-on si vite attraper le fléau? Je crois sentir les perfections de ce jeune homme, à pas furtifs, subtils et invisibles se glisser dans mes yeux. Eh bien, soit. Voilà, Malvolio! Mort? Ouais, Quoi, mort? ouais, Genre mort, mort? oui, Genre vraiment mort, pas mort vivant? pas mort vivant. T'es sûr? Oui, C'est pas non, une erreur ou pas d'erreur. c'est pas une blague? C'est pas une blague. Parce que c'est pas drôle. C'est pas drôle parce que c'est pas une blague. Si c'était une blague, ça serait drôle, non? Pas caché? Pas caché, mort, Ah. mort. Ah. Ouais, Ça alors? oui, Ça alors? tu l'as dit. Qu'est-ce qu'on va faire? Ah! Ah, j'ai mon compte! Es-tu blessé? Oui, une égratignure, mais suffisante, morbleu. Courage, mon ami, ce ne peut être une blessure bien grave. Non, ce n'est pas aussi profond qu'un puits, ni aussi large que le porche d'une église, mais c'est assez. Cela fera son office. Venez me voir demain, vous me trouverez d'une froideur. Je suis poivré, je vous le garantis. C'en est fait de ma vie terrestre. La peste de vos maisons. Hélas, que ne puis-je mourir? Ô douleur, que la foudre du ciel me traverse la tête. À quoi bon vivre encore? Las, las, que la mort me délivre d'une vie qui m'est odieuse. Que l'amour me donne des forces
et ses forces me sauveront. Adieu. Quand nous reverrons-nous? Dieu seul le sait. Je sens un vague frisson de peur s'épandre dans mes veines et glacer presque la chaleur de ma vie. Cette scène lugubre, je dois la jouer seule. Le flacon. J'arrive, Roméo. C'est à toi que je vois ceci. Hélas, mon pauvre argent. Mon pauvre argent! Mon cher ami, on m'a privé de toi. Et puisque tu m'as enlevé, j'ai perdu ma consolation, ma solitude, ma joie. Tout est fini pour moi. Et je n'ai que faire au monde sans toi. Il m'est impossible de vivre sans les faits. Je n'en puis plus. Je meurs. Je suis mort. Je suis enterré. Y a-t-il personne qui veuille me ressusciter en me rendant mon cher argent ou en m'apprenant qu'il a pris? J'ai pris. J'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà jusqu'à mon cœur le venin parvenu, dans ce cœur expirant, jette un froid inconnu. Déjà je ne vois plus qu'à travers un nuage, et le ciel, et l'époux que ma présence outrage, et la mort à mes yeux dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait toute sa pureté. I am sad. I feel that the future is hopeless and that things cannot improve. I am bored and dissatisfied with everything. I am a complete failure as a person. I am guilty. I am being punished. I would like to kill myself. I used to be able to cry, but now I am beyond tears. I have lost interest in other people. I can't make decisions. I can't eat. I can't sleep. I can't think. I cannot overcome my loneliness, my fear, my disgust. I am fat. I cannot write. I cannot love. My brother is dying. My lover is dying. I am killing them both. I am charging towards my death. I am terrified of medication. I cannot make love. I cannot fuck. I cannot be alone. I cannot be with others. My hips are too big. I dislike my genitals. At 4:48, when depression visits, I shall hang myself. Pourquoi n'est-il donc personne qui me frappe franchement dans beaucoup d'effets tranchants? Ah, mais qu'elle vienne donc, qu'elle vienne, qu'elle apparaisse la plus belle des morts, celle qui sera la fin de ma vie, le suprême bien, qu'elle vienne, que jamais plus je ne revois un lendemain. Qu'est-ce que c'est que tout cela? Vous êtes 1000. Ah, je vous reconnais, tous mes vieux ennemis. Le mensonge, tiens, les compromis, les préjugés, les lâchetés. Que je pactise, jamais. Ah, te voilà, toi, la sottise. Je sais bien qu'à la fin, vous me mettrez à bas. N'importe, je me bats. Oui, vous m'arrachez tout. Le laurier et la rose. Arrachés. Il y a malgré vous quelque chose que j'emporte. Et ce soir, quand j'entrerai chez Dieu, mon salut balayera largement le seuil.
quelque chose que sans un pli, sans une tache, j'emporte malgré vous. Et c'est mon panache. Je la vois sur le lac, je la vois. La barque est de Rome. Et le passeur des morts, la main sur la perche. Il m'appelle, il crie. Que tardes-tu? Mais à toi donc. C'est toi que j'attends. Vois-tu comme il me presse affectueusement? Hélas, quelle est pour moi cruelle la traversée que tu annonces. Infortuné, quel tourment est le nôtre. Il m'entraîne, il m'entraîne. Ne le vois-tu pas? Vers le séjour des morts. Sous ses noirs sourcils, son regard est sombre. Il a des ailes. Mais c'est Hadès. Que veux-tu faire? Lâche-moi. Digne de faire pleurer les tiens, moi surtout, et nos enfants qui partagent nos deuils. Laissez-moi, laissez-moi enfin. Couchez-moi. Hadès est près de moi. La nuit ténébreuse rampe sur mes yeux. Mes enfants, vous n'avez plus de père. Hélas, parole de douleur, plus mortelle pour moi que la mort elle-même. Au nom des dieux, refuse de m'abandonner. Au nom de ces enfants qui sont orphelins, redresse-toi, courage. Toi, mort, c'en est fait de moi. En toi est ma vie, en toi est ma mort, car je vénère ton amour. J'ai l'âge de vivre et je m'en vais sous terre. Hélas, abandonné de toi, que vais-je devenir? Le temps te guérira. Un mort n'est qu'un néant. Emmène-moi, au nom des dieux, dans les enfers. Vous tous, innombrables, qui êtes morts avant moi, aidez-moi. Dites-moi comment il faut faire pour accepter, pour mourir. Apprenez-le-moi. Que votre exemple me console, que je m'appuie sur vous, comme sur des béquilles, comme sur des bras fraternels. Aidez-moi à franchir la porte que vous avez franchie. Revenez de ce côté-ci un instant pour me secourir. Et vous, qui avez eu peur et qui n'avez pas voulu, aidez-moi. Et vous, les suicidés, apprenez-moi comment il faut faire pour acquérir le dégoût de l'existence. Apprenez-moi la lassitude. Ils sont partis. M'ont oublié. Ce n'est rien. Je vais m'asseoir un peu ici. Et Léonid Andreevitch n'a sans doute pas mis sa police. Il est parti juste avec son manteau, et je n'y ai même pas fait attention. C'est jeune. J'aurais dû. La vie est passée. Ce n'est comme si je n'avais pas vécu. Je vais m'allonger un peu. Tu n'as plus de force, il ne te reste rien, rien du tout. Et toi, pauvre Téva. Non, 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 le vin. Oh, mon tendre Hamlet. Le vin. Je suis empoisonnée. Oh, je meurs. Horatio, ce puissant poison crie comme un coq en prenant mon esprit. Ah, je meurs! Je brûle! Je ne suis plus de flamme! De hâte! Gardez-vous de prendre mon âme! Ah, douleur! C'en est fait! Je meurs à cette fois et perds en ce moment la vie avec la voix. Mais qu'avez-vous fait là? Parle, je te l'ordonne. Ce n'est pas du poison, cette affreuse liqueur. Dis, Si, c'est du poison, mais j'ai la joie au cœur. du poison? Dieu, c'est moi qui l'ai tué. Je t'aime.
j'aurais agi de même. Je ne pouvais plus vivre. Adieu, fuyez d'ici. Tout restera secret. Je meurs.